El brazo de compensación, o tool setter, en un torno CNC es un dispositivo automático o semiautomático que agiliza la medición de herramientas, estableciendo sus posiciones X y Z, offsets, respecto a la máquina. Optimiza el seteo, reduciendo tiempos de configuración y errores humanos al contacto con una sonda. Este vídeo muestra cómo se utiliza el brazo calibrador para optimizar la configuración de herramientas. Funcionalidades y uso del brazo en el torno CNC. Proceso de seteo. Medición: se presiona la tecla setter para descender el brazo, se selecciona el offset de la herramienta en el control. Usando el handle, volante, se acerca la herramienta a la placa del brazo hasta activar la luz de contacto. El brazo registra las coordenadas, modificando la geometría X, Z, en el control de la máquina.